2013-чу шарахь, 17-чу тӀона апрелехь, суьйранна 40 герга депутат дакъа лоцуш волуш тӀона, ши кхоъ оцург юкъара воцуш. Парламенто тӀеэцна ду, Конституци юккъе хийцам бан беза аьлла. Бусалба дин нохчийн пачхьалкхан дин ду аьлла. Уггар коьртаниг бара бе бохуш, оха цкъа бе аьлла дона, молланаш бахкийча, оцу молланаш хӀинца хьалхе ду аьлла тхо дона, тхуна дона, цхьа хӀуманаш дийцина дона, хӀетахь нах юхабойла. ХӀетахь тӀеэцна а буй, аса хӀетахь тӀеэцна долу и юкъа даккха боху. Цо и предложение ма яра. Яра. ХӀокхо ярина кху лелла а барара, маьӀ диъ лелла а бара дагӀерча. Амма тахана дона, хӀетахь и дона, хӀуъа мегехь тахана суна ца мега и Конституци, и дӀаяздина доцуш. Нисса бах. Цунна и ца мега. Цул тӀаьхьа беш болу хийцамаш кхин дӀа бе аьлла ас дона. Амма уггар хьалха и дай, кхин цхьа ши-кхо хийцам бай, вай пачхьалкх чӀагӀлуш болу дона, и дона, бух дӀахӀотта бе аьлла. Вай Конституци дона, тӀехь йолу гайморзахаллаш бахьанехь делира 93-чу шарахь дов. Президентний, парламентний юкъа. ТӀаккха деа а озий, наха дона, шайн дона, цунах зулам дан луучара, хьарам рузкъа лууш болчара, цунах пайда а эцна дона, вай Ӏедал дохо, пачхьалкх йохо гӀоьттира. ХӀетахь вай цӀий а Ӏенира, вай дика накъост волу дона, дуьненан мехала Арсеников Ӏийса а хиларш. Дала гӀазот къобал дойла. Хьовсал, тахана суна оьшуш дерг дона, цхьаллиг цхьаъ дӀаса ца таьӀаш. И Конституци вай оцу тӀехь дона хьадаьхкина аьлла ду, а Конституци тӀехь дона, и бусалба динца, Къуръанца нисъеш беш болу хийцам шабиг бе боху ас. Я Къуръанца нисъеш дона, хӀинца вай тӀеэцна юй, тӀехь дона, юьззина дона, дӀанисйийр ю вай дона, хӀинца юха харжамаш вахиъчарна. ХӀинца тахана оьшуш болу Къуръанца нисъеш.